Esta canción nació de la pluma de don Teodoro Salvador Mongelos, Teodoro S. Mongelos, ypacaraíense. Y la música le pertenece a don Epifanio Méndez Fleitas. Jurisdicción de San Pedro del Paraná, a 106 kilómetros, San Solano. Péape lugar onase va'ekue don Epifanio Méndez Fleitas, San Solano he'ihápe. Ha umi umi momento che ahasa va'ekue aha la hógape, aikuaa San Pedro, aikuaa. Aporandu chupe, pero ya en Buenos Aires, mba'éicha rupípo onase la che mbo'ehare, imaestra-pe odedicada la que me enseñó pe maestra-pe. Ou peteĩ kuñakarai oguapy hikuái la San Solano-pe, hógape pe apyka guasu áripe isái sillón tuicha ja'e oguapy y con Teodoro S. Mongelos a su lado estaba. Oĩ hína pe. Oĩ peteĩ kuñakarai ou la iñakarai guasu peteĩ canasta tuicha ou ha omaña hese don Epifanio Méndez. Amóva piko ndaha'éi ñaservíra, he'i don Epifanio. Omaña hese la oikuaa ha ha'e he'i chupe. Ikatu piko rehenduimi che kuñakarai oúva, ikatu piko rehenduimi tapyaite tasaludami chupe. Oúra kuña ñaservíra, yo mínte ikatúpa, cómo no, cómo no. Oh, bueno, por supuesto bendece la icanasta pegua hína ra'e. Ou otopa nde piko ñaservíra, he'i chupe don Epifanio. Ha ha'e he'i chupe, ha omaña porã hese péicha hováre. Nde piko, ndépa señora, nachekuaáipa, he'i chupe. Nanemandu'áipa cherehe, he'i chupe don Epifanio. Nanemandu'áipa che omaña pe hovaitére ha omaña hese ñaservíra péa. Nde piko ndaha'éi Epi, he'i chupe. Ha ha'e he'i chupe. Ha che, nde piko che karai ko neakãhatãitéva, ko hetaitéva ndapitira va'ekue, he'i. Mamíta. Ha ha'e he'i chupe, Neakãhatãiterei va'ekue che karai, hetaite oro ndapitira, he'i chupe. Ha cierto. Ha entonces he'i chupe upépe, Ña'epi. Ñaservíra, adedikáta nde kóa ko música, kóa nunca ndopavéima ichupe, adedikáta nde nde g̃uarã kóa ko ojejapo. Y en ese instante me llamó, le ordenó casi a don Teodoro se moquedó, kóa reescribíta ñandéve ko'ápe ko kuñakaraípe g̃uarã ha rembohérata ñandéve che mbo'ehare he'i. Péva piko ami hag̃uánte ko la gente ha ko'ag̃aite peve ojehúra'e. Como agradecimiento a su maestra pe ojapo. Pejapysakamína. Ha upéi are aníke pejaporaitei, o sea, ereko piko la galleta o. Bueno, déjalo, para ustedes, che mbo'ehare. Tamoapesã che ñe'ẽ mayma yvoty rekovia ha ipype toroañua ko che py'a renyhẽ. Hetami nde chembo'e che mitã'ípe yma ha heta mba'e porã aikuaa nde rehe are. Upéinte che karia'y ko'ýte che mandu'a. Hete michĩ akã hatã ha heta oipy'apy. Sapy'ánte nde pochy pe che nambi reikoka ha reipavírõ g̃uarã. Vokóikema rembyasy. Heta ko nde rehe ae. Oiko ichugui karia'y ha mañeipa itavy osẽ porã joaite. Ajépe ko imendave revy'a repukavy rehecháramo ipoty ha omimbi nde rapykue. oime kuñataĩ, ava piko che oimo'ã. Ha che katu che tuja, osẽ osẽma che atĩ, ha che rovánga'icha'i, mbykýma che.